بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar behámta cúkuriya. Allah taala more aram raikké, acá gorir Rohingya zati, maa boinain, murubbi babbaiyain, alem ulama ókkol, lidaran ókkol, onora beggúnore Allah taala sóhi salamotor sáñte raikké buli acá ummid gorir. Te hás gorí aziya onora zati ókkolore ekkán hotá hoibálla buli házir óiyi, emarjensi óiye de tolla. Arkanor hálot din bodin bodoli zargói, añára fitnat no zai. Añára fitnat no zaiyóre, oinno kiyór muhtáj no óiyore, Allar muhtáj óiyore, yá baade añára Arkanolla báfa sinta gorí, Arkanolla zará larái goríbolla, zará difens goríbolla, zará báfa sinta goríbolla. Onora zará asón, onora boói no táikkon, Arkanolla zará hátiyar dóribar elóm cíkkon, onora boói no táikkon, añára boói tákile añára Arkanore hárái felaiyum, Arkan din bodin Mog bagir hátot zargói, din bodin Rohingya koum ókkol zulumot fori zargói, din bodin zobin yián oinno mosala ói zargói. Añára zodi endilla báiye báiye fitnar modé báiye báiye zodi endilla añára thélathelit ek báiyolla ek báiye biccác zodi no rakí dóile, añára zobinolla añára báfi de yián añárar búl ói zaibói. Añára zoldittú zoldi murubbi ókkol, yáte yut ókkol, onora zoldittú zoldi moidanor yián difensor sombonde onora zoldittú zoldi lami aiyó. Onorattún zinor zorurot incállah añí fura goijjúm. Onora boói no táikko, zará hátiyaror thénnin diyó, onora lami aiyó, onora AR loiyóre hotát tará hon. Ze óibo, onora zoldittú zoldi lami zongói, añár fokkóttun yián onora zatire elan gora zar. Zodi boói táki dóile añára zobin yián hárái felaiyum. Asé de mouka, asé de yiánot uddá añára aró fissá zaiyum boi. Meérbani gorí onora oinno uggúa koumor muhtáj no óiyore, onora Allar muhtáj ó, Allar uore tawajjo ó, Allar uore biccác rakó, Allar hañsé hañda hañda goró. Dui nombor modé usila hísafe onora AR loiyóre diskas goró. Onorattún ki lagedde yián incállah fura gorá zaibó, onora zoldittú zoldi lamiyóre, AR loi dol óiyore, onora moidanot lami zongón, onora añáralla, hon añáralla foroze aini wajib óiye. Meérbani gorí onora fitnar uzu no zaiyóre, onora oinno koumor muhtáj no óiyo, Allar muhtáj ó. Ijjot doinna Allah, beizzot goróinna Allah. Ijjot Allah di fare de, beizzot Allah gorí fare de. Onora añára yiánor uore hámica asíyo, incállah tákiyum, yiánor uore aró mutawajjo óiyore, tawajjo óiyore. Yiánor uore añára zoldittú zoldi moidanot lami zonnán añáralla ehón bicí dorkar óiye, meérbani gorí. Zedún zati báiyain asó, zedún hátiyar dóijje de guruf asó, fitna no gorí, koumore zai zulum no gorí, koumor ikká agor hotá loi, ei agor fitna loi, agor barabari loi ikká no zaiyóre, ziyán añárar moidanor mosala asé, yiánor uore zoldittú zoldi báfiballa buli ore onora cesta goró. Onorattú honókkan kutai akká ki asé dóile, onora aiyóre añár loiyóre dol ó, añár loi diskas goró, añár manúic loiyóre onora diskas goró. Onora zará hátiyaror thénnin diyó, onora zoldi lami aizó goi, onora boói no táikko ar. Zodi boói táko dóile Allaré yó onora zuab di no faribák, mozulum koum iín de asé aró foñto foñto ói zaibói. Duniyar modé edún insán Adom zati asé de ér bútore. Añára Ruáingar dóil foñto foñte ziyól háçedde, foñto foñte moredde, foñto foñte bolotkaror cíkar ódde. Endilla koum bicí hom nái. Añára zulumor bútore, ottisarir bútore, hostor bútore koum añárar ibáre ek nomboror modé faa zar. Etollá meérbani gorí koumor zará nojuwan ókkol asó, koumor lidar ókkol asó, koumor zará difens lidar ókkol asó, onora boói no táikko, onora zoldittú zoldi hátiyar dóribolla, hátiyar loi mukabela goríbolla, onora zoldittú zoldi toiyari goró. Onoráttu honó akká ki ódde óile onora AR loiyóre onora diskas goró. Incáallah onorár ziín zorurot iín fura gorí diya zaibó. Onora boói no táikko. Zodi boói táko de óile báiyain, ziyán onora elóm cíki boiccót, Allar hañsé wada goijjíla, Allar loi wada goijjíla, koumoré basai loibolla, koumoré zulumottu basai loiyóre koumoré cánti dibolla hoi ziyán wada goijjíla. Wada yían zodi fura gorí no faró de óile, Allaré ki juab dim onora añára? kiyamotor maçor modé. Hétolla meherbani gorí onorá boói táikko, ar añárar zará lidar ókkol asó, onorá zará politik lidar ókkol asó, meherbani gorí onorá oinno koumor muhtac no óiyo, onorá Allar muhtac ó, oinno koumor uore bórca no goijjó, Allar uore bórca goró. Yá baade ditiyo nomboror modé onorá añárar koumor bútore endilla nojuwan ókkol asé, onoráttu ki lage din fura gorí doiya asé, onorá híinore tuaiyóre dóro gái. Onorá oinno koumor muhtac óiyore, onorá foñté foñté sogór faní félai félai hañdi hañdi zor goi diyan fúna zar. Onorá yián no óiyo, Allar Kurane ki hoiyé, Allar dalla nobiye ki hoiyé, onorá yiánor uore aijó goi. Yiánor uore ai, onor góror bútore héndilla nojuwan ókkol fori táikke de, héndilla foicá wala ókkol, héndilla baádur fuain ókkol fori táikke de, onorá híinore estemal goró, híinore estemal gorí onorá zobin hásil goró. Andole zobin árai félaiba. Oinno koumor muhtac óite, onor muhtac óite giyó dinor modé onoráre loi tatta mazak gorér, onoráre tecarar, iín añára fúnir, añárattu fúnir de, añárattu dukko lage. Añárattu átot bol táki, dhuáñt bol táki, añárattu hát theng táki, akol demak táki, añáráre Allaye diyé de takot táki kiyólla añárar lidar ókkol oinno koumor hañsé zai córminda ói, beizzoti ói uçí aiyér. Ze koumor hañsé giyé koum híba yó insán, añára yó insán. Ta Allar modot to añáráre dha foribó, añára to Allar loi cirik no gorír. Allar modot añárattu aá foribó de, Allar pak zator uore bórca fura goillé incáallah añáráre fura gorí dibó. Onorá meherbani gorí zoldittú zoldi moidanot lami aijó goi, lami aiyóre ziyán añárar mosala guzorér, añára yiánoré hól gorí. Añára oinno lamba mosalar modé, aró éilla éilla oinno oinno gurúfor murubbi ókkol asó, nojuwan ókkol asó, onorá boói no táikko, zobin hárai félaiba. Toi yiánor modé onorá báfiyoré gour fikir gorí faro de mosala, onorá báfiyoré zoldittú zoldi, onorá lami aiyó, añí lamba gorí no hoiyúm. Meherbani gorí koumor zará lidar ókkol asó, zará ei difens lidar ókkol asó, yátoba zará nojuwan ókkol moidani elóm zane de ó nojuwan ókkol asó, onorá fitnat no zai. Gulami zindigi no gorí, azadi zindigi ruzu aiyó. Onorá bidecót zaiyóre, éilla mone no goijjó de, zará bidecór modé Amerika, Yuruf Amerika zaiyóre onorá cánti faiba, yián no, Allaré ki juab diba? Elómman cíkibottá Allar, elómman cíkibar thaimor modé Allar loi wada goijjó. Wada yián fura gorí zo duniyaittún. Wada yián fura goitté onorár zin duniyabi asbabor zin zorurot, incáallah ín fura gorá zaibo. Onorá zoldittú zoldi lami aijó goi. Acá gorí onorá buzí faijjó, añí lamba gorí no hoiyúm. Zodi búl óile onorá añáre maf gorí diyó. Assalamu